Kayak suara motor laki gua itu ya. Assalamualaikum. Salam. Gue yang saliman lu. Hebat pelajaran macet, macet. Cariin gue lauk apa? Gue lapar banget ini di gerobak sana. Apaan kek? Ini tuh udah gua siapin dari tadi, sengaja gua belum makan nungguin lu. Waduh, juga ini. Gimana? Kamu tahu gue suka ikan. Ini ikan, Bang. Ikan apaan itu? Ikan ayam. Sek deh, ikan ayam lagi. Lah, ini sambal jengkol merah amat. Lah, emang apa? Kayak pinggiran bisul. Bisul. Nah, begini kayak rapi nih. Biasanya pabrik buat. Ya, sekarang gua kan udah kerja gua. Alhamdulillah namanya deh ya. Kita punya saudara canggung ngajak gua kerja, gua ditaruh di bagian properti. Kesurupan, Bang. Bang. Ayo, makan makan kagak dikerjain. Lah ini nih sayur ada kuahnya, iup aja. Buset dulu jelas banget. Lah. Dah, mau mandi dulu dah. Bang, emang kalau properti kerjanya ngapain sih? Pasang langit-langit kelambu. Buset deh.